Tervist, mina olen Kaido ja olen endaga kutsunud Anna-Liisa rääkima Teli äppist. Tervist. Tervist. Küsin siis sinu käest, et mis asi see Teli äpp on ja kuidas ta mulle kasulik on? Minu Teli äpp on selline kontsentreeritud versioon Telia iseteenindusest, ehk siis selline väike vend, mis on esimene samm selle poole, et Telia saaks uue ja hästi kasutatava ja mugava iseteeninduse. Selge, küll aga nüüd iseteeninduses kasutan ma päris palju erinevaid funktsioone. Usun, et vast võibolla kõik ei ole nad siia üle toodud, aga millised on need funktsioonid, mis on just siia Minu Teli äppi üle toodud? Minu Teli äppi me arendasime esmajärjekorras need funktsioonid, mis on iseteeninduses kõige rohkem kasutatavad. Et lisaks me küsisime kasutajate tagasisidet, et mida nad oma taskus nii-öelda kaasas kanda tahaksid. Ja arvete maksmine oli see, mis oli kõige populaarsem peajagu kõikidest teistest funktsioonidest üle. Ehk et siit on väga võimalik ja mugav vaadata arved, aga mis ma veel selle lisaks teha saan? Näiteks teenuseid, mis sa oled tellinud ja mis on sul aktiivsed. Et üks probleem oli see, et meie kliendid ei tea, mis asjad neil üldse tellitud on või millised teenused ja miks. Et see on see koht, kus sa saad ülevaata ja lisaks oleme tagasisidet saanud, et kliendid ei mäleta, miks nad mingisuguse teenuse on tellinud või mis see teenus üldse on, kui ta sellise nimega on, et nad vahetevahel ei ole iseenesest mõistetavate nimedega. Et me peatselt lisame sinna ka kirjeldused juurde, et mis teenus on mis. Ehk siis, et kliendid saaksid veel parema ülevaate sellest, kas neil on neid teenuseid üldse vaja ja et nad saaksid kõige üle kontrolli. Ehk et vaatan, siin on niisugune toredad ringikesed või sõõrikud või kuidas me neid kutsume, et mis nemad mulle näitavad ja kuidas nad mulle saavad kasulikud olla? Jaa, see näitab tegelikult seda, kui palju sa oma paketipõhist andmesidet oled ära kasutanud. Ehk siis, et sa saad väga kiiresti ülevaata sellest, kui palju sa sel kuul veel andmesidet saad kasutada. Või siis, kui su paketis sisalduvad veel kõned või SMS-id, siis nende kohta sa saad ka ülevaata, et kui palju sul täpselt veel kasutada on ja kas sa pead näiteks andmesidet juurde ostma või sul kuu lõpuni jätkub ilusti. Ja lisaks selline üsna uus funksionaalsus on see, et kui sa lähed Euroopasse reisima ja sa kasutad oma paketipõhist andmesidet, mitte wifi, siis välismaal, siis sinna ilmub üks roosa sõõrik juurde, mis näitab sulle seda, kui palju sa oma paketist saad veel nii-öelda lisatasu maksmata ja andmesidet kasutada mujal siis Euroopa riikides. Vaatame siit ülevalt, ehk et tegelikult on ju hea ülevaade kõikidest minu paketis olevatest numbritest. Omakorda ma leian siit ka oma nii-öelda kodu interneti ühendused siit üles, leian oma töönumbri, ehk et kõik tegelikult on siin ühes äppis koos, sa mõigest aru? Kõik mobiilinumbrid, kõik aadressiga seotud teenused ja kõik muud teenused, mis näiteks Telia Safe või lisateenused, mis ei ole ühegi spetsiifilise numbri või aadressiga seotud, kõik on ühest äppist täiesti kätte saadavad. Just, ja sa rääkisid ka, et kui ma siia ühe korra sisse login, sellest piisab. Enam ma siia sisse login ma ei pea, ehk et iga kord, kui ma võtan taskust telefoni välja, avan äppi, on mul need vaated kõik kohe käs. Jaa, kui sa sisse logid, siis pärast sisse logimist äpp küsib sugest, et kas sa tahaksid püsida sisse logituna. Ja kui sa sellele jah vastad, siis see pea enam sisse logima, vaid kogu see need andmed ja kogu see info on sinu jaoks kogu aeg kätte saadav. Ja kui sa siis ühel päeval otsustad, et sa ikkagi ei taha olla sisse logitud, siis saad loomulikult välja logida või siis selle funksiooni välja lülitada. Aga vaatan veel, siin on juures infotelefon on olemas, klienditeenindus on siin olemas, et mis moodi nemad töötavad? Infotelefon on helistamise funksioon sisuliselt, et sa ei pea minema Telia lehele meie infotelefoni numbrit otsima. Vaid, et sa vajutad selle ikooni peale ja su telefon helistab meile. Ja see klienditeeninduse ikoon vahetub peatselt välja, sellepärast, et seda meie kliendid tegelikult väga palju ei kasuta. Ja sinna asemele tuleb esindusse ajaproneerimise funksionaalsus. Ehk siis, et sa saaksid kohe oma äppist endale ühe sellise aja vahemiku või ajaproneerida esindusse. Ja märkides, et ma olen kohal, kui sa esindusse jõuad, siis kohe järgmine number, mis esindusest tabloole ilmub, on sinu oma. Ehk siis, et sa saad praktiliselt kohe järjekorra vahele. Aga tuleme korraks tagasi selle arvete juurde. Ehk et meil on nii-öelda kuus periood, see on siis kuu alguses, kus paljud kliendid hästi innukalt ootavad, et millal nüüd minu kuu arve valmis saab. Selle kohta sa ennem rääkisid, et on siin kuidagi väga mõnusalt on see märgatav just nimelt siin äppis.
Jaa, praegu on seal kirjutatud, et arve on makstud, aga nii kui see arve maksmiseks valmis on või selle kuu uus arve, siis ilmub sinna see sama number või see sama summa, mis maksta tuleb, suurte siniste numbritega, millest ei ole võimalik mööda vaadata. Ja kohe siit saan vajutu nuppu maksara. Just. Nii, väga mõnus, aga siis suured tänud sulle ja järgmine digitark juba nädala pärast.